Jóstur að flekta Gæju. Þetta tveir Bjarni en Pedersen Gæju. Þetta trúi Pál Jónasen Súrið Sumipetta. Þetta fyrra Jón Hofgård Súrið Sumipetta. Þetta fimm Högni Simonsen Súrið Sumipetta. Þetta sex Thomas J. Dagnesen Hánar Sumipetta. Og svo fyrir við hætta að þeir sem eru djúpa inn nú, og maður verður að fría líka um stærst nú, er fyrir neitt gengið.